Kuidas te enda isikliku valimistulemusega rahul olete? Olen rahul, ma tänan kõiki oma toetajaid siiralt. Aga üldiselt Keskerakonna tulemusega, kas natuke oli pettumus, et Reformierakonnast ikka natukene puudu jäi? No natuke pettumust ikka on, mitte natuke ausalt öeldes, pettumus on suur, sest oli see tunne, et ikka suudame ees olla. Oli küll. Aga mis jäi puudu? Mis oli see? No mingisugune 10-16 tuhat häält, mis puudu. Aga mille taha see võis jääda, et rahvas ikkagi Reformierakonda usaldus? Ma arvan, et asi on pigem madalas valimisaktiivsuses. No näiteks Ida-Virumaal, kus ma tean raudselt, et meie toetus on väga suur, on madalam üle Eesti valimisaktiivsus 56%. Kui inimesed tuleksid kodudest välja, ilmselt tulemus oleks teine. Aga mis teis nüüd endast edasi saab? Et ilmselt, no muidugi praegu on vara öelda, aga kui Keskerakond ei pääse valitsus, ma saan aru, et jätkate ikkagi Brüsselis nii-öelda. Seda ma ütlesin kohe algusest peale, et me läksingi Brüsselisse selle agendaga, et kui valitsus meid ei kuule, me oleme opositsioonis, üritame mõjutada need väljaspoolt ehk Brüsselist. No siis jätkan seda vastikut tegevust. Aga mida Edgaril nii-öelda lohutuseks ütleks või ta ilmselt on ka päris pettunud, et see võit ikkagi ei tulnud? Ma pole kunagi näinud pettunud Edgarit, ma arvan, et ka täna ka ei näe. Selge, aga suur aitäh!